Thokozani gogo parafini le insizwe yakwaNdobe lapha eCape Town lapha eCape Town insizwe yakwaNdobe sike sithi ngomba uThixo mosinje ekhoyo uThixo umuntu okhoyo uThixo into okhoyo uThixo unabantu bakhe uThixo abadalayo emhlabeni abantu bakhe abadalayo uThixo abantu bakhe nje babadala emhlabeni abakathanda uThixo abantu bakhe bahlukumezeke uThixo akathande abantu bakhe uThixo bahlukumezeke bakhale uye yakhethe ke uThixo ke umntwana omthumo ukuthi makonyule abantu bakhe ezinhlungeni kwimbandezelo zomhlaba akhethe uThixo usebenza ngomuntu uThixo yakhona ukuthi asebenze ngomuntu uThixo usebenza ngomuntu onyula umuntu ukuthi alwele abantu bakhe njengoba ke uThixo alwele abantu bakhe ke mina ndingomnye wabatyunjiweyo okhethiweyo uThixo abakhethiwe uba ungumprofeti ofisisangoma uyinyange igehle bathe ndanyula ndafuneka ndizikuwe ndizonceda abantu kaThixo ndizabe nami ndonyule nguThixo ndingazenzelanga uThixo akakwazi ukuthi andonyule ebona ukuthi ndizokwahlulakala uzandonyula ukuthi mandiyiphi kuloo ndawo leyo ndiyonyula abantu bakhe wena mntu ke mosha abantu bakaThixo miphi ungathandi uzandilandela manje ingathandi ke uzobe nami ndithunywe nguThixo njengonceda abantu bakhe maybe usecaweni maybe usendlini yexhwele okanye igehle okanye maybe usesangomeni kodwa zabe ndithunyiwe nami zonke abantu bakaThixo hayi ndiyacela ukuthi ndiyathokozana sithi qamata.